Bang in ah tu-in ah mite pen lungsim cidam lo in ah mental issue pen nei pha deuh hiam cih pen tua gen nuam hang. Bang hiam cih leh nidang lai in zong, kum tam khensate in zong pen tua bang lungsim stress ahi zong, pressure ahi zong in ah, mental illness pen na nei tek uh. Ahi zong tu hun tak ciangin hong tam lua peuhmah ahih manin tua pen a hang tampi tak om ding hi. Nidang in ah i tuah thu haksatna maw deh, i trauma te ahi zong in ah, i nuntakna haksatna, gam haksatnate hangin zong tuate a kituakto zong hi kha ding a, tua khit tak ciangin ah gam nopna ahi zong in ah, suahtakna mun i tun tak ciangin zong tua dan pian maw deh, lungsim van gik ahi zong in ah, mental illness ahi zong a tuamtuam kituak thei hi. Mental illness i cih pen pawlkhatte in ah stress nei nau, anxiety ahi zong, sadness ahi zong tuamtuamte sa kha uh in ah, ahi zong in ah tua khempeuh pen mi khempeuh a tuah thei hi in ah, ahi zong in ah mental illness maw deh, hih lungsim cidam lohna, depression pen a hun hong sawt pian deuh khit ciang pongman in ah hong na siat zawk ciang i neih deuh khit tak ciang tua pen depression maw, ahih kei leh mental illness cih bangin ah kiciamteh thei dingin, tua ahih manin tuate bang hang hong piang, koici bangin ah ei le ei kikem ding cih pen thupi mahmah hi. Midangte kiang huhna ei nget ma, ahih kei leh ei le ei i om muan in ah i sep thei ding bang hiam cih leh ihmut pen a cim ding, ahih kei leh pongman ah ihmut thei ding pen thupi mahmah hi. Khat veivei ciangin ah ei ihmut hun pen pongman lo maw deh, i ut a leh nai 1 a lum, nai 2 a lum, i thawh hun la pongman lo, tua hi in ah tua tungtawn in ah i lungsim pen na vak lo suakta lo ahih manin tua pen ei le ei zong a mentally a dam lo kisa, kingaihsun maw deh, i lungsim na vak lo, kitei lo ahih manin ah tua hangin ah i om muan in ah depression ci ding maw, lungsim dam lohna, lungsim suahtak lohna a kinei zong hi thei hi. Tua ciangin ah i pumpi tatkhiatna a tawm ciangin zong i lungsim na vak lo in ah kihi miaimuai thei hi. I nasepna i gim pen a tuam hi a, i pumpi tatkhiatna, physical activity maw deh, ahi zong in ah exercise i bawlna pen i pumpi a ding, i lungsim a dingin ah cidamna tampi tak hong piangsak zaw hi. Tua ciangin ah meaningful relationship maw deh, i lawmte tawh, innkuanpihte tawh ahi zong in ah midang khat tawh i limtakin ah meaningfully ah i kithuah theihna relationship i neih pen in zong i lungsim cidam nadingin ah tampi tak hong hui. Tua zong lah a Lai Siangtho tawh zong hong kituak mahmah hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah ei Pa Jesu in ah amah tawh pongman a kizopna i neih ding pen a thupi koih mahmah hi. Bang hiam cih leh eite pen Pasian lim le mel sungah hong kibawl ahih manin ah tua hong bawlpa tawh nisimin ah a tawntung kizopna hoih i neih den ding, tua tungtawnin ah i lungsim i pumpi khang cidam ding ahihna tua zong gen nuam ing. Tua ciangin ah thungetna maw deh, meditation ahi zong a tuamtuam maw, tua pen zong kisam mahmah hi. Tua bek tham lo in ah ei le ei zong maw deh kihehpih theihna zong kisam hi. Khat veivei tak ciangin ah ei mihingte pen kuamah perfect om lo napi in ei le ei tak ciangin ah kimaisak zo lo, kisang zo lo thei hi hang. Kei ciangin tua ci pha deuh, ahih kei leh midang tawh kitehkhak in ah kitelkhialna, ei le ei kineu muhna om thei hi. Ahi zongin i phawk ding bang hiam cih leh mi khempeuh pen a perfect zenzen lo, nang zong perfect lo, midang khat zong perfect lo ahihna tua phawk in hi leng i lungsim i van gik ciang tampi tak hong zang ding hi ci-in ah tua gen nuam hang. Tua ciangin midangte kiang huhna na nget ding zong bang ei a haksat ngaihsut kei in maw deh, na lunggim na van gik hong gik luat tak ciangin ah maw deh, huhna kisap ngen ding maw deh, amau i midangte i advice ahi zongin ah, a thungetsakna ahi zongin ah, a tuamtuam maw deh, a social support a kisap a leh zong tua pen zong nget ngam ding zong thupi hi. Tua ciangin ah thungetna biakpiaknate ah zong kihel in hi leng tua tungtawnin ah i lungsim cidamna tampi tak hong hoih zaw ding hi. Bang hiam cih leh ei thu-um mite diakdiak pen a ki-fellowship ding ahih manin ah Topa sungah, biakpiakna sungah, worship sungah khat le khat a ki-fellowship ding, ei kia a tang nuntak ding hi lo ahih manin ah tua thunget hun sung, biakpiakna hun sung khat le khat i ki-fellowshipna, i kithuahkhopna tungtawnin ah i lungsim pumpi hong cidam ding hi. Tua hi in hih i mental health pen a thupi in ah, tua i mental health hong dam leh i nuntakna zong hong man nei ding, i nasep khatpeuh zong a khiatna hong nei bek tham lo, thalawpna, ukna, kinna hong kinei zaw lai ding hi. Tuni in ah na mental health thupi sak inla, kin bawl in, na pumpi kem cingin a cidam ding na ut mah bangin na lungsim na kha zong thupi mahmah hi. Tua pen khen theih om lo hi. Bang hiam cih leh tua ei mihingte in ah lungsim pumpi kha kinei ahih manin tua teng khat khat, khat limlim hong cinat hong dam kei leh i nuntakna pen hong nuam het lo in ah, lungkiatna kituak den, thanemna kituak den, tua bek tham lo in ah a lawpna kinei lo hi. Tuni in ah na pumpi na vei mangbang in ah na lungsim zong vei in, na kha zong vei in, na kha bek na vei hangin ah na lungsim na vei kei leh, na pumpi hong dam kei leh na kha zong hong thahat lo ding hi. Tua mah bangin ah na lungsim ahi zongin ah na pumpi thahat mahmah napi in na kha hong cidam kei leh na nuntakna pen lawpna om lo in ah, lungkiatna, lamen beina tawh hong kidim thei ding hi. Tuni in a gen nuam bang hiam cih leh, lungsim dam lohna ahi zongin ah, depression ahi zongin ah mi khempeuh nei thei hi. Nang zong nei thei, ken zong nei thei hi. Tuate a hang bang hi ding, ihmut khawng i cim loh man, physical activity khawng i neih loh man, ahih kei leh midang tawh mate meaningful relationship i neih loh man zong hong piang thei thu hi a, tuate panin ah i pelh theihna ding ah ihmut hunte pongman, ihmutte cimsak in ah, physically in ah active in ah midang tawh kizopna kician nei in ah, thungetna, biakpiakna tungtawn in ah midangte tawh ki-fellowship khawm in hi leng tua tungtawn in i lungsim, i pumpi, i kha hong cidam ding hi. Na pumpi a dam hangin ah na kha hong cidam kei leh, na kha le na pumpi hong dam hangin na lungsim cidam kei leh a dangte pen thalawpna om thei tuan lo mah in ah, i pumpi a thupit mah bangin ah i kha a cidam ding, i lungsim a cidam ding zong thupi mahmah hi. Ei khangnote ading thupi semsem hi cih tua kihawm sawn nuam ing. Lungdam ei.